99,9% des touristes n'ont pas le passe. Bonjour Bonjour Pour passer, il faut... Ah, vous avez le passe Non Vous avez pas eu tout de passe non. non Regarde, ils ont un passe. Ils ont un passe. En fait, il faut soit un passe pour la zone grise, soit une accréditation parce qu'on est en jour Ouais, j'ai pas moi. J'ai ni l'un ni l'autre. Du coup, je peux pas passer, quoi, c'est ça Non, désolé. Ok, et le pass, euh, c'est pour les gens qui habitent là, en fait, uniquement Non, pas du tout. En fait, ça se prend sur Internet, euh, sur le site de la mairie euh, ah, de, de Paris, et puis euh, vous pouvez accéder aux au zones. Et c'est le but, c'est quoi le but euh, de, du pass C'est pour euh, éviter qu'il y ait trop de monde autour des contrôler surtout l'identité des personnes qui, qui rentrent. OK, d'accord. Donc c'est question sécuritaire en fait. OK, d'accord. Et de restreindre aussi notamment l'accès à la zone. OK, d'accord. Très bien. Merci et bon courage hein. Donc on doit faire le tour, c'est ça Les champs ils sont fermés aussi Non, c'est ouvert faire le tour par la gauche. OK, donc là inutile de dire que les 99,9 des touristes n'ont pas le passe. Comment vous, vous voyez les choses ici Alors de très loin, hein, sans passe. De très très loin. <laughs> eh oui. Moi oh non plus, j'ai pas de passe. Donc Mais... 파리 시민들이 굉장한 불편을 겪고 있다고 호소하고 있으며, 요즘 파리는 라비린스 같다고, 어딘가로 가려면 미로를 통과해야 된다고 말 합니다. 올림픽은 여러 가지 국위 종목을 다루는 종합 체육대회이듯이, 언론에서는 항상 올림픽은 세계인들의 축제라고 말 합니다. 그러나, 현재 있는 사람들은 이렇게 말을 합니다. 사회 엘리트들이 서민들을 배제시키기 위해서 파리를 사유화했다. 빠주라고 하는 통행권이 없는 시민들과 관광객들은 이렇게 펜스를 돌아서 다녀야 됐습니다. 수많은 사람들이 오고 가는 그런 축제가 아니라 소수의 특정한 사람들만 오고 갈수 있는 그런 아주 프라이빗한 축제가 되기를 원하는 겁니다. 물론 여러분들이 꼭 아셔야 될 것은 7월 셋째 주부터 8월 마지막 주까지 통상적으로 이 기간에는 문을 닫는 곳도 많고 사람들도 얼마 없기는 합니다. 그렇지만 파리에서 휴가를 떠나지 않은 사람도 있을 뿐더러 올림픽 특수를 위해서 관광객들이 오기만을 기다리던 사람들도 많았을 겁니다 원래 통행량이 많고 관광객이 많은 시내 중심가의 영업장들은 큰 피해를 보고 있습니다. 오, fermé. On a une Où euh, le chiffre d'affaires a baissé de 70%. Et euh, voilà, on aimerait bien que, que le gouvernement fasse quelque chose pour nous. On travaille avec euh, 95% de touristes que l'on n'a pas en ce moment. Puisqu'ils n'ont pas de QR code, ils ne peuvent pas accéder. On doit tourner autour des 300 clients, quoi, à peine. Bah, D'habitude, euh, avec les touristes, ça tourne autour des. Peut-être pas 1000, mais 800-900 8, 8, clients. Quoi. Le touriste est un client qui consomme énormément. Voilà, alors que bon ben là les gens qui sont là, c'est pas qu'ils ne consomment pas, mais ils consomment différemment. Ils vont venir le matin, ils vont prendre un café, un petit croissant. Non, en fait, ce que je n'imaginais pas, c'est qu'on soit vraiment euh, comme en prison. Que le périmètre de sécurité soit tellement strict que euh, les gens ne puissent pas du tout accéder.